Mayap a gatpanapun kekayu ngan pu. Yabe tala pu king sarili tang panalangin ding makatuking kapasalamatan kambe da ring karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Bless, Constantine and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Gia and Ricardo Giao, Yoli, Jesselyn, Jeffrey and Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Tony Mendoza, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Harold Dungo, Melvin Lagman, Noli Lagman, Emerito, Zenaida, Erica Summer David, Shane and Kevin Manabat, Marco and Zion Manabat, Jason and Jane Dabu Narido. Apostolado ning panalangin at ding karelang pamilya, Jane Narsen Sampang, Crising, Christopher and Karen Justin Baste, May Ann Castro, Patricia Yuson Icoma, Yoli Yuson Churucobo, Joan Quizon Pusuco, Joy Quizon Mangalindan, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Ivy and Chica Rayon, Pines Gozum, Aina and Jerome Serrano, Annalyn and Aymar Lumanog, Anthony Gosong, para king birthday nang Rosario Dueñas, Nichelle Sibug, Vicente Anulod, Vince Morales, wedding anniversary 37, Chito and Irene Between, safe travel, Jimmy and Eden de Mesa. Para king makapasbaling kayadwanan da di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Irelan, Claire Sikat, Niña Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph Mary Aisel and EJ Valentino, Joseph Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike Melody, Gabriel and Micaela Yang, Diwi, and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilio, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Paulo, Maria Fatima Castro, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Elisa Conrado, Jenny Mariano, Soriano, Apoles and Piches Ocampo, Al and Lisel Bitug, Titus and Ana Marie Parbo, Edgar and Reina Parbo, Nelson Jr. and Con Parbo, Eileen Sanchez, Oselito Sanchez, Randolph Sanchez, Pasencia and Pedro Sanchez, John Alfred, April, Aliana Marie, Anika May, Alfredo Kayanan Jr., Romeo and Tess Lasco, Jeffrey and Mercy Rabadon, Bong and Jasmine Ducut, Alvin and Grace David, Brian and Jocelyn Sibug, Marie Andrea de la Cruz, Jonessa and Eman Pineda, Jay Carion, Joshua Angeles, Rosario Gilas, Para king malagwang kapaldanan da ri Consuelo Mendoza, Francisco Inco, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monico Tungol, John Edward Mariano, Terry Davis, Marsing Lagman, Jane Lagman, Rafina Ocampo, Natividad Ocampo, Joshua Sam Parbo, Rina Kayanan, Yoli Malasigue, Romeo Lasco, Lucia Flores, Marieta Rogelio Wela, Raquel Rogelio Roman, Rayel Eric Albero, Santa Rufina, Aurel Carl David, Paul Castro, Reyes Magtoto, Jaira Magtoto, Lengleng Gueco, Charles Gonzalez. Para king kapayapan da ring kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Loriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato, Magbanua, Marcelano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Yuang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Rafi, Jennifer, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Julieta, Job Karel, Joanne Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Zita, Tess David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jesus Soriano, Nicolas, Apolonia, Herminia, Herminihilda, Victoria, Pablo, Felipe, Conrado, Marivic, Antonia, Eduardo, Valentina, Parico, Jonathan, Teresa, Arcadio, Every, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Tomas, Consolacion David, Eduardo, Valentina Parico, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Lucia Cunanan, Ronnie, Reino, Jose Flores, Rey, Rowena Maglalang, Dominga Bustos, Celedonio Manabat, Maria, Nieves Santos, Roque Castro, Guillermo, Agustina Yuson, Teodora Encarnacion, Jesus Malig, Filemon Gadi, Felipe Parico, Linda Daag, Pacifico Manlutak, Jobert Timog, Pablo Canlas, Renato Yabut, Rodolfo Canlas, Conrado Lapira, Iluminada Sarmiento, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Aurora Calma, Jaime Gosum, at karing sablang kaladua keng purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka pa karela. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing talasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing talasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Keka pasalamat ku, uling pekibatan mu ku, ikang migligtas kaku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Pitutulan taya at pagsayan taya ing aldo ning Ginu, aleluya. Pitutulan taya at pagsayan taya ing aldo na ning Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. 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 Anti metung a familia, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Biyernes, ing kanam nang aldo kilub ning oktaba ning Paskua. Kaniti pung kapagmasusyan, kekatamu lang idaun king Ginu ring kekatamung kasakitan ban kayabe na, subli la namang mie reti, at subli tamung mie king metung a mipasiknangan, mipatawaran, at bayung bie. Ing katahimikan ding kekatamung pusu, kekatamung sisian ding sabla tamung kakulangan ampon kasalanan, ban maging matampa tamung magmasusi kaniting banal a misteryo. Ginung Jesus, pagkaluban mu keng wagas at alang anggang lugud, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo Jesus, ika ing batung sikwil da ring manalakad bale, a ya namang linto pekamaulaga, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, kapamilatan ning lagyu mu magagawa ing makapagmulalang bage, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Laudamus. magnificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Domine Filii Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipe imprecationem nostram. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Uniam tu solus Sanctus, solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Manalangin tamu. O alang anggang Ibpa, binye me kekaming misteryu ning pangakabus, anting kekaming pamakikasundu king pamisan metung. Ing pagmasusyan ming bayung pangabait, mikabunga ne man sanang labis-labis king aldo-aldo ming pamibie-bie. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Kasalukuyan da pang magsalita karing tau di Pedro at Juan, inyang linapit la karela ding pari, at ing kapitan da ring guardia ning templo, at ding Saduseo. Kalilingasngas da king ding aduang apostol, tuturu ra king sinubli yang mebie i Jesus. Ing metung a bage, patune king subli lang mie ring mete. Inya dekap da la, at pepakulung king sukulan, angga itang kinabukasan. Anti na ning mabibengi na, dapot meniwala la ring dakal a taung mekaramdam king penaral da, at mamabut lang anggang 5,000 ring lalaking miragdag. Kabukasan, mitipun la Jerusalem ding pamuntuk da ring Judio, ding makatua, at ding talaturu ning kautusan. Mekipulung la king pekapun ding paring i Anas, at kang Caifas, at kang Juan, ampon kang Alexander. Karing aliwa na pang galame ning pamilya na ning pekapun ding pari. Pepatalakaran da la king arap da ring apostol at kitang da karela, "Makananu yung depat iti? Nanu ing kayupayan yu o isanung lagyu ing ginamit yu?" Nganang mekibat Pedro at kitmuan king Banal a Espiritu, "Makamal a pamuntuk at makatua na ning balen, nung ing kukutang yu kekami ngeni tungkul ya king depat ming mayap king taung lumpu, at nung makananu yang kinayap, sukat yung abalu, at pati na ing mabilug a balen na ning Israel, king iting tau makatalakad ya keti king arapan yu, at lubus yang kinayap, uli na ning upaya ning lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, a kekayung pepapaku king krus, at pepasublian nang mie ning Dios. I Jesus ya itang amanuan na ning kasulatan, 'Ing batung e yu buri, ikayung mananalakad bale, ya kabud ing meging maulagang diling batu.'" Bukud mung kang Jesus, mayakit ing kaligtasan. Uling karing sablang lagyung binie na ning Dios karing tau keti king yatu, bukud mung king lagyung yan, karin tamu malyaring miligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ulitan taya pu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya. Wagas ing lugud na at alang angga. Ding memalen ning Israel, bustan sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Ding sablang sasamba king Ginu, bustan yung sabian da, wagas ing lugud na at alang angga. Pakibat pu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Ing Ginu yang makirapat kaniti, at tune makapagmulalang lalawan. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Pakibat pu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Iligtas mu ke sana, O Ginu. Iligtas mu kami. Papagtagumpen mu ing sablang lakad mi. Itang daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa ibat king templo. Tanggap yang bendisyun, ing Ginu ya ing Dios, meging maganaka ya kekatamu. Pakibat pu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Iti ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tang tumula ampong magsaya. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, pasibayang pepakit i Jesus karing alagad na king pampang na ning dagat-dagatan ning Tiberias. Pepakit ya king anti kaniting paralan. Miyabe-yabe la ri Simon Pedro, i Tomas, ing mayaus kambal, Natanael a tau Cana, Galilea, ding anak nang Zebedeo at ding adua pa karing alagad nang Jesus. Manasan ku, nganang sinabing Simon Pedro karela. Tuki kami keka, ngara naman kang Simon Pedro. Meko la at sinake king bangka, dapot ala lang arakap nanu mangasan king kabukas a ita. Inyang saslag ne ing aldo, atyu i Jesus king pampang, dapot e re akilala ding alagad king ya i Jesus. Ngana karela, Anak, atin na kayung ikwa? Ala, ngarang mekibat. Sinabi na karela, Ibaldug ye ing lambat king dane nang wanan ning bangka at manikwa kayu. Bildug de ing lambat at e re agyung isaka, uli na ning keraklan da ring asan. Ngana ning alagad a pakamalan nang Jesus kang Pedro, Ya ing Ginu. Panamdam nang Simon Pedro king ya pala ing Ginu, sinulud ne ing imala na, uling lubas ya, at linuksu ya king danum. Dapot sinadsad lang makabangka king pampang ding aliwang alagad at guguyud de ing lambat a mitmung asan. E la masyadung malaut king pampang. Mangadinalan a yarda mu ing dayu ra, kasaka ra king pampang, menakit lang uling a mibabayat asan a makaderang ampon tinape. Nganang Jesus karela, Magdala kayung mapilan keni karing asan a arakap yu. Inya sinake ya king bangka i Simon Pedro, at ginuyud ne papunta king pampang. Ginuyud ne papunta king pampang i lambat a mitmung mangaragul a asan. 153 e gana-gana. E ya mesira ing lambat agyang marakal la. Nganang Jesus karela, Me kayu keni at magalmusal kayu. Dapot ala metung man karela ing mengangas kinutang nung ninu ya, uling balu ra king ya ing Ginu. Linapit i Jesus at kinua neng tinape, at binye ne karela, at anti mu rin ding asan. Iti ya ing katlung pamipakit nang Jesus karing alagad, kaybat nang sinubling mebie. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Happy Easter pa mu rin pu kekayu ngan. Paki-greet pu ing balang metung, Happy Easter pa mu rin pu kekayu ngan. Pasibayu pu, buri kung paganaka, ing Easter, metung ya pung panaun. At lalu yang pagmasusyan kareti pung tuki-tuking walung aldo ngeni, manibatan yang Domingo, angga king tutuking Domingo, ausan tamung Oktaba ning Paskua. Uling e na alulan ning metung a aldo ing grasya at maulang grasyang daralanan ning aldo ngeni. Inya pin Easter pa mu rin pu ngeni, anggang panaun ning Pentecostes o pamanipa ning Banal a Espiritu. Atin pung metung a kasebian ngana, "The early bird gets the worm." Ing maranun a ayup, akakua ne ing ulad. The early bird catches the worm. Ing maranun mandakap, yang munang makarakap. At atin mu ring matuang paniwala kanita, agyang pa pu siguru ngeni, makanyan pa mu rin ing kustumbri, e ka magaling a manasan nung datang kang masala na king dagat at karin ka pa mu manasan. So you have to come early, bayu ya sunlag ing aldo, ban makarakal kang arakap a asan. But the disciples went early. Dinatang la bayu sinala, but still they seem to have caught nothing. Dinatang la bayu ing sala, pero lupang ala la pa mu ring arakap dening alagad. Ngana ning Ebanghelyo, inyang saslag ne ing aldo, atyu i Jesus king pampang, dapot e re akilala ring alagad king ya i Jesus. Ngana karela, "Anak, atin na kayung ikwa?" "Ala," ngarang mekibat kaya. They answered him, "No." And it seems, deni pung disipulus nang Jesus a reni, Magaling lang manasan, uling dinatang la bayu sing laging sala. However, agyang pang makananu lang kagaling, e la pa murin mekarakap. Which is why Jesus invited them and intervened. Nganang Jesus, iyugse ye ing lambat king dane nang wanan ning kekayung bangka at atin kayung akit. At kayari na nita, e re aigut-igut ing lambat king dakal da ring asan dang arakap. E de akilala, pero memintu la. E la sigurado, pero gewa ra. E da balu nanung malyari, pero menusig la. Atlu pung sangkan nung bakit menusig la at memintu la kang Jesus, agyang e re akikilala i Jesus. Muna, one of the likely reasons. Una, siguro dahil desperado na sila, o uling sigurung buri deng ipakarine ining mumutus karela. O ala lang arakap e. Ala lang pamangan, ala lang kabiayan. Sige, ngara siguro king sarili da, ba nakit na nining mumutus a ini ing sasabian na, balu na pa kekatamu, kaluat ta nang manasan. Gawan tamu pin, ban mipakarine ya ining mumutus kekatamu. Karakal pu kekatamu ing makanyan. Gagawan tala ring bage-bage, e uling ustu la, at buri talang gawan. Nune, gagawan tala minsan, ban atin tamung patunayan, at atin tamung panasakitan. Atin pa karing taung sisinta, maralas ku pung manakit king Facebook at migaganaka karing kayanakan. Magpakamate ku nung e ka magbalik kanaku. Suicide is their threat, ban mung akua ra ing buri da. Idalan da king paspasan at sapilitan, ban mung akua ra ing buri dang malyari. It is out of desperation and out of pride. Kadua, siguru ing sangkan mu naman nung bakit memintu la, uling basta memintu la. Blind obedience ing aus tamu. O sinabi nang among e, inya gawan mi. Sinabi nang kai, anya memintu ku. Pota mua ya nung e ku gawan. Maganda kung minsan, pero wala ang pananagutan. Magbaka sakali la mu. Pero minsan, kareng gagawan tamung magbaka sakali ku mu, ala namang mawala, atin palang mawawala kekatamu. Potang mamintu tamu mu uling ala mu. Alang responsibilidad. Milalako minsan ing abilidad. Kasi kabud ka mu mamintu, at e ta buring gawan ing balu tamung istu, at e ta bisang misangkanan king gagawan tamu. Play safe ing aus tamu karin. E ta bisang manasakit, inya e ta bisang gawang sariling desisyun. At gawa tamang sariling desisyun, potang migkamali, mantun tamung sangkanan, at e ta bisang kaulan ing kekatang pakibatan. Life is too short to play it safe. When you play it safe, you're not playing at all. And this leads us to the third. Ing taung mamintu, e kabud-abud, pero mamintu king kaburian ning Apung Ginu. At siguru metung mu rin sangkan nung bakit gewa da. It is out of faith, kasalpantayanan. Detang taung, they don't play it safe, but they take the leap of faith. Do it because God wants you to do it. At kayari mung gewa, pagkatiwala mu ing gantimpala, ing Apung Ginu ing mamie. Minsan kasi, maski makananu ka magpakakayap, atin pa mu ring datang problema at ating manatu keka. Pekaganaka mu nang pengari, pekakayap-kayap mu nang asawa, misan la magrebelde ring anak, misan ya malili ing asawa. Pekasipag mu na, atin la pa mu ring asabi. Gewa na na ngan ing agyu na ning pari, atin pa mu ring sasabi. Pero e ka migaganaka. Ikang magkapilit gawang mayap at mamintu king kaburian ning Dios. Potang mekiramdam ka king buri na, yang mamie pupul king tenam mu, yang mamie asan king pamanasan mu. Keka a pagkapilitan mung gawang mayap, mamintu ka mu king kaburian na. Makiramdam ka mu kaya. Ibaldug me king danewanan ning bangka mu ing lambat, at yang mamie gantimpala king kayapan mu. Manasakit ka man, makapagduda man, akit mu naman ing bunga ning pamagtiwala mu. Akit mu. It is the Lord. Ing Apung Ginu, ing mumutus. At ing gantimpala ning mamintu, ing mekapamintu ya king utus ning Ginu. Amen. Kambe ning tula, king pamanyubli nang mebie Kristo, marap tamu king Dios a Ibpa tamu at manalangin. Pekiramdaman na la at pekibatan ding panalangin ning Anak nang binang pakamalan. Manalig tamung pakiramdaman na la naman ding kekatamung kayaduanan. Nga tamung manalangin, Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ding apostol, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan dong mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala na karelang Kristo, ing mayap a pastul. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing meto sikluban, makapagsaya ya king kanwanan ning tune kapayapan, a babie a mismung Kristo kekatamu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ding magkakasakit tang kapatad, damdaman dang miyalilan tula ing karelang lungkut. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ban ing kekatamung komunidad, mikakasalpantayanan ya at tetagan, munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, e mu paburen ding anak mung mamaus keka. Ibpa, balu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sana bakamaralun, minta ya king keyang kutkutan, i Maria, Maria Magdalena, bangke nang Jesus kayang lawan, ing Ginu ala na ya keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. Ing Ginu ala na ya keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. Busal ning kayang kalungkutan, i Maria ngana pin mengutang, ing hardinerong kayang disnan, Jesus, kaku yang panintunan. Ing Ginu ala na ya keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. Ing Ginu ala na ya keni, keni sinubli ya, mebie, aleluya. E yu ne panintunan keni, ing mabie busal da ring Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Ing Ginu ala yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Usal ning kayang kalungkutan, i Maria ngana pin mengutang, ing ardinerong kayang disnan, Jesus kaku yang panintunan. Ing Ginu ala yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Ing Ginu ala yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. E yu ne panintunan keni ing mabie busal da ring mete, mabie ya anting sinabi na, at kayabe ya angga-angga. Ing Ginu ala yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Ing Ginu ala yu keni, keni sinubli ya mebie, aleluya. Maria nganang migsalita, ing Ginu ayang kayarap na, Raboni naman ing akbul na, king Ibpa karin ku pamunta. Aleluya, lisak yu banua, yatu tagumpe, Ginu tagumpe mu tau. Aleluya, lisak yu banua, yatu tagumpe, Ginu tagumpe mu Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, ning kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, idala mu sana king keyang kaganapan ing Espiritu ning bie, a tinggap ming ibat karing kalam ning Paskua. Iti mawa mu kami king pamagdulap karing bage-bage lilipas. Keti sulip at saupan mu kaming miyarap karing kekaming pusu king kayarian karin banua. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua, inyang i Kristo meging sakrifisyu Paskual mi ya. Ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king keyang kamatayan sinintang ne ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe ing alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Ibpa ming mapamakalulu, yayampang mi ing kapurian at kapasalamatan keka, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ipanigapu mi king kapamilatan ning Anak mu ing tanggapan mu la't bendisyunan deting ain a daraun mi keka. Daraun mi la keka munang-muna para king kekang banal a Iglesia Katolika, pagkaluban mung kapayapan at kalingapan, pamisan metung at pamisaup-saup ding sablang makayanib kaniti king meto yatu. Kasan metung ning kekaming Papa i Francisco a kekang talasuyu, kambe ning kekaming Arsobispo i Florentino, at ding sablang manalig at milalaganap king kasalpantayanan Katoliko a manibatan karing apostol. Ibpa, ganakan mu la ring kekang anak a ngeni kekaming ipanalangin. Balu mu ing kekaming kasalpantayanan antimurin ing pamagsikap mi at pamagkapilit maging tapat keka. Iting pamagayan ning kapurian keka daraun mi ya para king kapakanan mi at para karing maldili king bie mi, para king kekaming ikasaplala at alang anggang kaligtasan. Daraun mi ngan iti kaniting pamanurup at pamagkapilit ming marap king kekang kamalan, Dios a tutu at mabie kapilan man. Kasan metung ning kabilugan a balayan ning Dios, pagmasusyan mi ya ngeni ing kafiesta ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristo, Dios a tutu at a menatili pa muring taung tutu. Parangalan mi ya ngeni munang-muna ing Indu ning Dios at Ginu ming Jesucristo i Maria, lusuk king kaligayan at kapilan man Virgen, antimurin ing keyang banal a esposo i San Jose, ding kekang pepanuanan apostol at martir, di Pedro, Pablo, Andres, Santiago, at ding sablang banal, king uli ning karelang meritu at panalangin, nabangnan mi naman sana ing manatili mung saup at pamanampun. Ibpa, tanggapan me iting ain ning mabilug mung familia, gawan mu keng makapibie-bie aldo-aldo king kekang kapayapan. E mu ipaintulut ing mikawani kami keka kapilan man, ibilang mu kami karing kekang piniling talasuyu. Ibpa, bendisyunan mu reting ain mi, mayapan mung samban da ka king espiritu at king katutuan, ban para kekami maging katawan at daya na la ning pakamalan mung Anak, i Jesucristong Ginu mi. Kanitang aldo bayu ing keyang pamailasa, kinua ne ing tinape karing banal at kagalang-galang nang gamat. Tinalanga ya banua keka Dios, Ibpa nang mayupaya, at pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne at dinwang ne karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. Sinubli yang mebie. Aleluya. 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 Ibpa, ikami ing kekang talasuyu at bibilug king kekang banal a balayan. Pagmasusyan mi ing kapigaganakan kang Kristong kekang Anak at Ginu mi, gaganakan mi ing pamailasan na, ing pangasubli nang mebie at ing matagumpe nang pamaitas banua. Inya ibat mu rin karing kalam a keka manibatan daraun mi ya keka, king kekang kakatas-katasan a kamalan iting makabukud at dalise pamagdaun, ing pamangan a magkalub bie kapilan man, at ing inuman a magkalub kapaldanan alang kapupusan. Lawan mu lang mitmung tula reting kekaming ain, gampanan mu kareting depatan mu karing ain nang Abel ing matapat mung talasuyu, ing pamagdaun nang Abraham a ibpa mi king kasalpantayanan, at king sidya nang tinape at alak Melkisedek, ing paring pinili mu. Marapatan mu ngening tanggapan ing banal at dalise pamagdaun. Mayupayang Dios, aduan mi, keka lang iparala karing banal mung anghel ding ain a reti king altar mu banua, ban king pamisulu-sulu mi king banal a katawan at daya ning kekang Anak, king pamakinabang mi ngeni keti king banal mung dulang, mikatmuan kami karing sablang grasya ampon kanwanan. Ganakan mu la, Ginu, ring alipan mung minuna nang miglakbe kekami, magdala king tanda ning kasalpantayanan at painawa na king katahimikan, lalung-lalu na ring ipanalangin mi ngeni. Pagparalampu mi, Ginu, king kareting meyangu na bie at karing sablang pepainawa na kang Kristo, pagkalub mu na sana ing kasngawan, sala, ampon kapayapan. Ikami mang alipan mung makasalanan, manalig king maragul mung pakalulu. Iyanib mu ke sana king kabilangan ding kekang nuan apostol at martir, kang Juan Bautista, Esteban, Matias, Bernabe at karing sablang banal. Pagamuan mu mi keka, ing miyanib ke sa karela, e king uli ning nanumang pangaintuliran mi, nune uli ning kapatawaran mu, king uli nang Kristong Ginu mi, ampat king kapamilatan na, babie mu reting sablang bage mayap, O Ginu, at parati mung lalalangan, papagbanalan, bibiayan, at pagkalub kekami. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malingap kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristo ing Ginu tamung sinubling mebie. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati king mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Dona, dona Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo Jesucristo, ing lupa ning pakalulu at lugud ning Ibpa, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapapalad tamu, ikatang mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Keka